buona domenica 26 novembre 2023 oggi siamo fuori regione in toscana precisamente a fiesole in provincia di firenze con la signora maria grande canterina è vero come no ho conosciuto questa simpaticissima signora grazie a gabriella la figlia siamo amici su facebook e gabriella accettato il mio invito di essere qui oggi a registrare qualche canto della della mamma che facciamo ascoltare qualche canto della tradizione toscana vogliamo cantare qualche canto toscano canto fiorendino cosa ne viene in mente firenze sono stavolta è bello si canta insieme si parla insieme sì dai firenze stanotte sei bella in un manto di stelle che in cielo risplendono tremule come fiammelle nell'ombra nascondi diamanti le bocche tremanti si parla andiamo il nostro sospira il mio cuore sull'arno d'argento si specchia il firmamento mentre un sospire un canto si perde lontano dorme firenze sotto il raggio della luna ma dietro ad un balcone veglia una madonna bruna oh che bravo c'è da dire che nulla è stato provato progettato tutto spontaneo un po di emozione poi vero mamma quando si cantano i due tu canti meglio grazie a voi che canzoncina vogliamo far ascoltare più fiorendina la torre di pisa sì quella la canti solo te la canta solo lei sì evviva la torre di pisa che torce che pende che mai non vengiù se vuoi venire con me maria luisa ti porterò vedere la torre di pisa evviva la torre di prato che mangia il salato che beve di più cade un magnifico vasole cade nel naso dal decimo piano cade la pioggia dal cielo cadono gli uomini in mar ma finita finita mi sembra di sì bene quindi questa è una canzoncina dedicata alla torre di pisa bene ricorda qualche altra cosa una serenata tipicamente fiorentina c'è tante cose piccolissima serenata con un fil di voce si può cantare e l'innamorato all'innamorata lei sussurrerà bella sì ma oltre a queste canzoncine che lei ricorda ricorda anche delle filastroche c'era quella filastrocca sulla settimana lunedì martedì lunedì bucapanieri lunedì bucapanieri martedì amanti veri mercoledì innamorati giovedì li sposati ce n'è ancora venerdì e venerdì non si sa non ce la ricorda non ne ho avuto non ne ho avuto vabbè va bene così qualche altra canzoncina vediamo fior di castagno fior di noce come quelli che gli stornelli che lo sapevo io la mamma e ora si non bella anche di qualcosa anche dalla tua voce che si può cantare di castagno fior di margherita cosa è mai la vita che cos'è l'amore su questo cuore fa palpita ma quando tu sei con me io sono felice perché perde la voce fiori fiorino l'amore bello vicino a te io lo so che mi vuoi bene e io lo so che mi ami tanto ma domani chissà tutto finita ma per oggi canto bella ma la mamma sapeva una bellissima preghiera di natale gesù bambino mamma si dice quella poesia si gesù bambino presso la tua culla io ti guardo e prego con amore so che sei buono non è di nulla i bambini che amano il signore io ti amo tanto mio celeste amico con dolce speranza oggi ti dico benedici il babbo la mamma benedici fai che vivano sano sano sani e felici benedici il nonnino la nonnetta i fratellini miei la mia casetta benedici Gesù con il tuo amore chi soffre dalla fame dal dolore dona la santa pace di natale dove cattivi e tristi vengono male che bello bravissima